Mau fakamālō ʻOtua he faingamālie ʻoku mau maʻu ke mau kei fanongo ai ki he leʻo fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, hono fakaongo mai kiate kimautolu he Tohi Tapu. Mau kole ke ke lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu, ke hiko e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē kovi mei homau loto. Pea ke tatala muʻa e poʻuli mei homau ngaahi loto, pea fakamolū muʻa homau ngaahi loto, kae lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu mei he fale ni. Kae ʻatā mo au Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni, ʻetau Ako Tohi Tapu pea mo e Kāingalotu Tohi Tapu. Pea talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tau faʻa felongoaki heʻetau polokalama ko eni, kimoutolu ʻetau siasi ʻi he vahaope. Hangē pē ko ē ʻoku ou faʻa lave ki ai, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e niʻihi tokolahi ʻo kimoutolu ʻoku ʻikai ke mou kei ō ki he ngaahi siasi koeʻuhi ʻoku lahi pē ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko pē. Ka kapau ko e siasi pē eni, ʻoku ou talitali lelei ʻaupito koe ke tau kau fakataha maʻu ai pē heʻetau polokalama ko eni. Tau hokohoko mai pē eni ʻetau fononga ʻi he puka hono tolu ko ē ʻo e tohi Saame. Pea tau aʻu mai eni ki he Saame 80 ʻi he uike ni. ʻOku tau aʻu mai ko e ngaahi Saame foki ko eni ʻoku sio fakalaka mai e ngaahi Saame ko eni mei he kuonga ʻo ʻĒsafe, ko e tangata pule hiva ia ʻa Tēvita. ʻOku sio fakalaka mai ki he kuonga ko ē hono fakaʻauha e temipale ʻe he kau Pāpilone. Pea ʻoku tupu ai e ngaahi hiva ko eni, e ngaahi hiva ko eni he puka hono tolu, ko e kole pē ki he ʻOtua mei he lotolotonga ʻo e ngaahi mamahi ʻa hono siasi, ko hono siasi foki ʻa ʻIsileli. Pea ko e Saame 80, ko e hiva ia ʻoku fai mai mei loto Pāpilone. Kuo nau aʻu ki loto Pāpilone, kuo fakaʻauha e kolo, pea ko e konga eni ia ʻo e kau māʻoniʻoni ko ē naʻe ʻikai ke nau kau he ngaahi meʻa ka naʻe ʻave pōpula kinautolu. ʻE, tau tui pē foki, naʻe ʻi ai pē siʻi kakai ʻo e kolo naʻe fai tōnunga pē ʻenau tauhi ʻenautolu ki he ʻEiki ka naʻe ʻave kinautolu ʻi he ʻave ko eni ʻo e taki pōpula. He ko e leʻo ia ʻoku fakaongo mai ʻi he kole ko eni, ko e leʻo ia ʻo e tokotaha ʻoku kole ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi mamahi kuo hoko ki hono siasi. ʻOku ʻikai ke ne talanoa ʻanai ki haʻane angahala. Ne talanoa pē ʻanai ki he houhau ʻa e ʻOtua ʻoku tō mai, mo e ngaahi faingataʻa ʻoku nau fou ai e siasi ʻi he taimi ko eni ʻoku hoko ai. Pea ko e ngaahi fakakaukau lalahi ia ʻe toʻo mai, ngaahi fakakaukau ʻe fā mei he Saame 80. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē, ʻoku taau mo e siasi ʻo e ʻOtua ke nau tautapa maʻu pē kia Sihova he kuonga kotoa pē, ke ne haʻu ʻo fakamoʻui hono siasi ʻaki hono fuʻu ivi. Fanongo pē kau lau atu e veesi ʻuluaki ki he tolu ʻo e Saame 80. Ki he pule ʻo e hiva, ki he fasi ko e Konilī Fakamoʻoni. Ko e Saame ʻa ʻĒsafe. ʻA koe ko e tauhi ʻo ʻIsileli, ke ke fanongo mai. ʻA koe ʻoku taki ʻa Siosifa hangē ha fanga sipi. ʻA koe ʻoku ke ʻafio ʻa e ongo Selupimi, ke ke ulo mai. ʻI he ʻao ʻo ʻIfalemi, Penisimani mo Manase, ʻoʻioʻi ho fuʻu ivi ʻo haʻu mo mau fakaake. Liliu kimautolu, ʻElohimi, pea tuku ke ulo mai ho fofonga ka mau moʻui ai. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko e kiʻi konga ko eni veesi tolu ʻoku pehē, liliu kimautolu, ʻElohimi, pea tuku ke ulo mai ho fofonga ka mau moʻui ai. Mahino ʻaupito ē ko e tau ia e foʻi hiva ko eni. Manatuʻi ko e Saame ko e tohi hiva ia ʻo ʻIsileli. Pea ko e foʻi hiva ko eni ko hono tau ia he ʻoku toutou taaʻi mai, veesi 3, veesi 7, veesi 19, te tau sio ki ai. ʻA e kole ke liliu kimautolu. ʻA ia, mahino ʻaupito pē ki he tokotaha ko eni ʻa e fuʻu fiemaʻu ke liliu ʻetau moʻui, ʻa kitautolu ko ē ʻoku tau tauhi ki hotau ʻOtua mei loto siasi, ko e ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku tau fou ai he siasi ʻi he ʻaho ni. Tatau pē mo e ngaahi faingataʻa ko ē naʻe fou ai ʻa ʻIsileli, naʻa tau lave ki heʻetau ngaahi polokalama ko ē, ko hono hae ʻo e ʻā, ko hono peuki, ko hono holoki e fale ʻo e ʻOtua, hū mai e ngaahi akonaki hala ki he loto siasi, mo e ngaahi akonaki taʻehoa mo e folofola ki he Tohi Tapu, ki he siasi. Pea ʻoku taau mo kitautolu ke tau kole ki he ʻOtua. He ʻoku ʻuhinga hū mai e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻikai ke liliu ʻetau ngaahi moʻui. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e kole ko eni, ko e kole ʻa e siasi kia Sihova ke fakamoʻui maʻa kitautolu. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku totonu ke tau kole ʻi he kuonga ko eni ʻoku tau ʻi ai. Kuonga ko eni kuo hū mai e ngaahi akonaki hala ki he loto siasi, ngaahi akonaki taʻehoa mo e Tohi Tapu, ke ne hanga ʻo veuveuki e siasi. Totonu ke tau nofo ʻo kole ki he ʻOtua ke liliu maʻa kitautolu. Ko e kole, sio ki ai, ko e kamata ko e kole ki he tauhi ʻo ʻIsileli ke fanongo mai mo ulo mai. ʻA ia, ko Sihova ko e tauhi ʻo ʻIsileli. Tauhi sipi ʻo ʻIsileli. Ko e kole ke fanongo mai, ʻa ia ko e mahino ko e lotu ʻoku fai. He ko ia ʻoku ne taki ʻa ʻa Siosifa hangē ha fanga sipi. ʻA koe ʻoku ke ʻafio ʻa e ongo selupimi. ʻA ia ko e ʻOtua eni ko ē ʻoku ofi mai. Ko e ongo selupimi foki ʻa ia ko ē naʻe tuʻu ko ē he puha e fuakava. Mahino pē ʻoku kei tuʻu pē, ko e fakakaukau ia. Ko e lotu ko eni neongo kuo fakaʻauha e temipale, ka ko e kole eni ki he ʻOtua ko ē naʻa ne ʻafio ʻa e vahaʻa e ongo selupimi. He koeʻuhi ko e puha e fuakava ē ko ē naʻe tuku ko ē he temipale ʻi he fale ko ia, fale ko ē naʻe tuʻu ʻi Selusalema. Ko e funga puha naʻe tuʻu ai e ongo selupimi ko ē naʻe fehangahangai, ko e ʻafioʻanga ʻo Sihova ʻi loto. Naʻe fehangahangai ʻo hanga ki he funga puha, naʻe ui ko ē ko e ʻafioʻanga ʻaloʻofa. Ko e ʻafioʻanga ia ʻo Sihova. Pea ko e kole, ko e kole ki he ʻOtua ko ē ʻoku ofi mai. ʻOtua ko ē ʻoku nofo ʻi he lotolotonga hono kakai. Ko e kole ki ai ke oʻioʻi mo hono fuʻu ivi ʻo haʻu ʻo fai e fakamoʻui. Mahino pē kiate kitautolu ʻetau fiemaʻu e fakamoʻui he ʻaho ni. Koeʻuhi he kuo hū mai e ngaahi meʻa ko eni ki loto siasi, pea ʻoku tau tuʻu laveangofua pē mo kitautolu ia ke tau tui ki he ngaahi tokāteline ko eni, pea neongo e talamai heʻetau kakai tokolahi ʻo tautolu ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he ngaahi tokāteline ko eni, nau nofo pē nautolu he ngaahi siasi ko ē, ka ʻoku tau ʻilo ʻoku ʻikai lelei kiate kinautolu e nofo he ngaahi loto fale ko ia. Koeʻuhi he ʻoku nau poupou, nau tokoni ki he kau faifekau ko ē ʻoku nau nofo ai. Kae kehe, ko ʻetau talanoa pē ki ai, ka ko e fakakaukau e liliu kimautolu ʻElohimi. Tuku ke ulo mai ho fofonga. Liliu kimautolu, liliu kitautolu mei he hā? Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke liliu ki ai mei ai, liliu ʻetau moʻui. ʻIa, mahino pē kiate kitautolu naʻa ku fakamatala atu ʻetau polokalama taha kimuʻa atu. Kuo hū mai mo e ngaahi tokāteline ko eni. ʻA ia ko e ngaahi tokāteline ko ē ʻoku ʻomai he ʻaho ni, fakalele ʻaki e puleʻanga, ʻoatu he kakai ko eni ʻoku ʻoatu ʻo tokoni ki he puleʻanga he ʻaho ni. Ko e ngaahi tokāteline ʻoku ne feinga ke toʻo e ʻOtua mei heʻetau fakakaukau. ʻA e ʻOtua ko ē ʻoku ne tuʻutuʻuni kiate kitautolu ʻa e anga ʻetau moʻui. ʻA ia, ne tuʻutuʻuni e meʻa ko ē ʻoku tonu mo e meʻa ko ē ʻoku hala. Pea ko hono ua, ke toʻo e Tohi Tapu. ʻA ia, ko e palopalema foki, ʻosi kamata pē loto siasi e meʻa ko eni. ʻA hono tali e fakasōtoma, mahino pē ʻoku toʻo e ʻOtua ko ē ʻoku ne talamai ko ē ʻoku kovi e meʻa ko ia. Pea ʻoku toʻo mo e Tohi Tapu ko ē ʻoku ne talamai ʻoku kovi e meʻa ko ia. Ka ʻoku kamata eni ke aʻu ki he puleʻanga. Kamata eni ke hū atu e ngaahi tokāteline ko eni ʻo fakahūhū atu ia e ngaahi kautaha ko eni mei muli. Nau ʻoatu ʻo fai e ngaahi meʻa ko eni. Pea ko e meʻapango ko ē ko hotau kakai lotu pē eni. ʻOku nau hanga ʻe nautolu, ʻa ia ʻoku nau tangutu he kapineti, pea mo e ngaahi kau taki puleʻanga. Nautolu ʻoku nau hanga fakaava e matapā. Ke hū atu e ngaahi tokāteline ko eni, ngaahi tokāteline, kapau ʻe tali ia, pea kuo ʻosi kamata ke tali. Ko hono toʻo ia e ʻOtua, ko hono toʻo ia ʻo e Tohi Tapu. Mei he tukuange ke fakahinohino ʻaki kitautolu e Tohi Tapu, ʻa e meʻa ko ē ʻoku tonu ke tau fou ai, mo e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke tonu ke tau fou ai. Ko e meʻapango e hoko e ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻoku ou pehē ko e mahino ʻaupito mei he hū mai e ngaahi meʻa ko ia ia. Ko ʻetau lotu, ko e lotu tuʻasino pē. He ko e fuʻu kakai lotu pē mo e kau malanga ʻi he siasi, nau tangutu he ngaahi potungāue, ngaahi lakanga ʻo e kapineti. Ko nautolu pē ʻoku nau fakaʻatā e ngaahi tokāteline ko eni taʻehoa mo e folofola ke hū mai ki he fonua. Mahino leva kiate kitautolu, tā ko ʻetau lotu ʻatautolu ia, ko e lotu pē ia ke maʻu mai ha koloa. Ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ia ʻa e tokoni fakapaʻanga ʻoku ʻomai mei he ngaahi puleʻanga muli ko eni. ʻI heʻetau pukepuke e ngaahi tefitoʻi meʻa fakatohitapu ko eni, ko e faʻunga hotau fonua, ko e faʻunga e konisitūtone hotau fonua. Sio, tau tukuange ʻe tautolu e ngaahi meʻa ko ia, koeʻuhi ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ia ʻa e paʻanga, mo e ngaahi tokoni fakapaʻanga, mo e ngaahi monū fakapaʻanga. ʻA ia ko ʻetau lotu ʻatautolu, ko e lotu pē ia ke maʻu mai ha meʻa. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke liliu kitautolu mei ai. Liliu kitautolu mei he fai fakatuʻasino pē ʻo e lotu. ʻO fai hono ngaahi meʻa kotoa, naʻa mo talanoa ki ai ʻa Paula ʻi he 2 Tīmote vahe 3. Fai hono ngaahi meʻa kotoa ʻo e lotu, maʻu hono ouau, maʻu e kotehekesi, maʻu e lakanga malanga, mo e lakanga faifekau, mo e ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke liliu e moʻui. ʻOku ʻikai ke moʻui e folofola ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ko e kelekele ko ē ʻoku ʻi hotau loto, tautolu ko e kelekele makamaka. Kelekele ʻuluaki mo e kelekele ua. Kelekele ko ē ʻoku haʻu pē tēvolo ia ʻo ʻave e folofola. Mo e kelekele ko ē ʻoku ʻoho hake pē ia, mate ia, ko e haʻu pē fakatanga ia. ʻA ia ko e ngaahi fakatanga ē. Haʻu pē ha taha ia ʻo talamai ha meʻa te ke maʻu ha lelei. ʻOku ʻikai ke ha aka e folofola ʻi heʻetau moʻui. Sio ki he meʻa ʻoku totonu ke liliu mei ai ʻetau moʻui he ʻaho ni siasi. He ko tautolu pē kakai ko eni ʻoku ō mai ki he lotu, ʻoku tau ngāue he puleʻanga, fakahū mai e ngaahi meʻa ko eni ki he loto fale ʻo e puleʻanga. Liliu kitautolu mei he lotu pē ke fakatupu koloa. ʻOku lahi ʻaupito e talanoa ʻa e Tohi Tapu ki ai, 1 Tīmote vahe 6, talamai ʻe Paula, ko e meʻa lelei ʻaupito e loto moʻoni ʻo ka ō mo e loto topono, he ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau fokotuʻu kinautolu ke nau tuli ki he tuʻumālie. ʻi he lotu. ʻOku lea Saame 53 ki he tangata ko ē falala ki heʻene koloa, pea ne hanga ʻo ngāueʻaki ʻene hono tuʻunga ko ia ke fai ha kovi ki he siʻi kakai ko ē ʻoku nau taukaveʻi e folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa eni ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻi he anga e moʻui ʻa e siasi ʻi he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga ē kāinga, he kapau ʻe ʻikai te tau tokanga ki ai, ʻe fai fakatuʻasino ko eni e lotu. Ko e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahū mai e ngaahi laumālie ke fakahē, ke takihēʻi kitautolu. Koeʻuhi ko e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke tau fai moʻoni ke tau tonu fai e lotu. Liliu kitautolu mei he lotu pē ke fakatupu koloa. Liliu kitautolu mei he lotu ʻaitoli. He ko e sio ko e meʻa ʻoku hoko. Ko hono ʻuhinga pē ʻe hū mai e ngaahi meʻa ko eni ki he puleʻanga, ʻo fakahū mai ʻetau kau taki, ne hū mai ki he siasi, koeʻuhi ʻoku tau lotu ʻaitoli pē. ʻUluaki Sione vahe 5 veesi 21, ko e veesi fakaʻosi e kiʻi ʻipiseli ko ē ʻa Sione ʻoku ne pehē ai, siʻi fānau, mou fakaʻehiʻehi mei he tauhi ʻaitoli. Lau e lea ko ia ʻa Paula ʻi he 1 Kolinitō 10, mou hola pē mei he tauhi ʻaitoli. Pea ne hanga leva ʻo ʻohake e fakatātā ko ē, ʻa ia ko ē naʻe hoko ʻi toafa ko ē naʻa nau hanga ko ē ʻo ʻai e fuʻu kafi koula. Ka ko e kafi koula ʻi he ʻaho ni ko e paʻanga. Ko e tau ʻaitoli e paʻanga. Kamata pē mei he siasi, ko e ngāue pē kau faifekau ē ke maʻu ha paʻanga. Ko e ngāue pē kau faifekau ē ko ē ke fakalahi e misinale, ʻoku ʻikai ke nau tokanga kinautolu ke ʻalu e kakai mei he siasi, ko e ngāue pē faifekau ia ke lava e ʻinasi misinale, ke lava e langa ha fale, ha fale lotu, ha holo, ʻoku meʻafua ʻaki ia, ʻa ia ʻoku mahino ʻoku meʻafua fakamatelie. ʻA e ngāue ko ē, ko e lotu ʻaitoli ʻoku fai, ko e lotu ki he ʻOtua moʻui ko ē, ʻa ia ʻoku ne fakamoʻui e laumālie. Tau lotu pē tautolu ē ko e ngaahi meʻa fakamatelie pē ia. Tau ʻaitoli ʻaki e paʻanga, ʻo ne folofola ko ē ʻa Sīsū ko ē Luke vahe 16. ʻE, ko e kau faifekau pē Tohi Tapu naʻe mahino mai ko e kakai naʻa nau ʻofa ki he paʻanga. ʻOku lea ko ē ʻa Sīsū ʻi Luke vahe 16. He ʻikai lava ha taha ke ne tauhi ki ha ongoʻeiki ʻe ua. Te ke fehiʻa ki he taha, ka ke ʻofa ki he taha. Te ke tauhi ki he taha, ka te ke liʻaki ʻa e taha. ʻIkai te ke lava ke tauhi ʻa e ʻOtua mo e paʻanga fakatouʻosi. Pea talamai leva veesi hoko, veesi 14 ʻi Luke vahe 16, kau Fālesi, naʻa nau ʻofa ki he paʻanga, naʻa nau fanongo ki he meʻa ko eni pea nau faleliʻa ki ai. Nau hanga ʻo, ʻa ia ʻoku tau pehē naʻa nau fakapupū ki ai, ko e foʻi lea ia, ko e fakalea ko ē, ʻa e meʻa ko ē naʻa nau fai ko ē ke nau fehiʻa ki he lea ʻa Sīsū, ke nau ʻofa ki he paʻanga. Pea kapau ko koe, ʻe sio ki he anga fēfē hoʻo ʻilo ki he ʻOtua ki he paʻanga, kapau ʻe toʻo e paʻanga mei hoʻo moʻui, ko e ongoʻi ko ē ʻoku hohaʻa tuʻu pē hoʻo moʻui ʻaʻau ia. Ko e fakaʻilonga ia ko ho ʻOtua e paʻanga. Ko e ʻaitoli ʻe taha, ko e ʻaitoli ʻaki hoto kita. ʻA ia ko hono moʻoni, tuli mui mai pē ʻa e paʻanga he te ʻosi lotu pē kita ki hoto kita. Ko e ngaahi fiemaʻu, ʻikai ke kau ai mo e ngaahi fiemaʻu hoto kita ʻoku kau ai e feʻauaki mo e ngaahi meʻa pē, tafaʻaki ʻe taha, ko hoto kita ē, te falala ai pē kita ki he ngaahi ngāue, te fakakaukau kita ko ʻete haʻu ki he siasi ke ngāueʻi pē kita hoto fakamoʻui ʻaki e fua e ngaahi ngāue ʻa e siasi, mo e maʻu e ngaahi lakanga ʻa e siasi, mo e ngaahi meʻa pehē. Pea ʻoku hanga ʻe he kau, pea poto ʻaupito e kau faifekau eni, nau ʻave paʻanga lahi ki he kau taki. Nau ʻai mai ki muli, nau ʻave mai ngaahi fuʻu paʻanga lalahi. Pea ʻange leva honau ngaahi fuʻu lakanga ia ʻonautolu. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito, ʻoku ʻilo e kakai ko eni ia, ʻoku ʻaitoli ʻaki e kau taki e paʻanga, ʻoku nau ʻaitoli ʻaki honau kita. Ko e fiemaʻu ia ʻanautolu, ko e fiemaʻu ke maʻu hanau paʻanga, fiemaʻu hanau koloa. Ko e ʻaitoli ko ē ʻo e kita, ʻoku meimei ke fakahā pē, ko hono fakahā ē ko ē ʻi tuʻasino. ʻOku fakahā ʻaki ʻetau moʻui ʻo tuli ki he paʻanga. Ko e meʻa lelei pē paʻanga, ko e ʻofa ki he paʻanga, ko e makatuʻunga e kovi kotoa. ʻOku lea ʻa Sīsū ki he faingataʻa, ke hū e kau tuʻumālie ki he moʻui taʻengata. Kae kehe, fiemaʻu ke liliu ʻetau moʻui mei he ngaahi meʻa ko ē, kole ʻa e Saame 80 veesi ʻuluaki ki he tolu. Haʻu muʻa mo ho fuʻu ivi. ʻA ia, heʻikai ke lava pē ʻetau ivi ʻatautolu, ʻe fiemaʻu e ivi ʻa e ʻOtua ke liliu kitautolu mei heʻetau lotu tuʻasino pē ʻo fai hono meʻa kotoa, ʻikai ʻilo ʻoku toe hono fuʻu mataʻikoloa, ʻa e fai fakalaumālie, ʻa e ʻatu ʻetau sino, ko e feilaulau ke tapu, ʻa e tuʻunga ʻetau ʻatamai, ke liliu, ke ʻoua ʻe kei fakaanga tatau ia ki he meʻa ʻo e maama ko eni ʻoku lau ki ai ʻa Paula ʻi Loma vahe 12. Hono ua, Saame 80, pea ʻoku taau ke tau tautapa maʻu ai pē ʻa e siasi ki he ʻOtua he kuonga kotoa pē, ke fakangata muʻa hono houhau meiate kitautolu. He ʻoku toka maʻu pē hono houhau ʻona kiate kitautolu, he ko e kau angahala kitautolu. Fanongo koloa pē, Saame 80 veesi 4 ki he 7: ʻE Sihova ʻElohimi Sāpaoti, kuo futu hoʻo kohu he failotu ʻa ho kakai. Kuo ke ʻange loʻimata maʻanau meʻakai, pea ke fakainu loʻimata ʻi ha ipu lahi. Kuo ke tuʻutuʻuni kimautolu ko e meʻa ke kē ai ʻa e nofo fonua ni, pea ʻoku lumanoa pē homau ngaahi fili. Liliu kimautolu, ʻElohimi Sāpaoti, pea tuku ke ulo mai ho fofonga, ka mau moʻui ai. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e kole ko e futu ʻo hoʻo kohu ʻe fai ʻe he loto hoʻo kakai. ʻA ia foki ʻoku fifili e tama ʻa ʻĒsafi. Ko e hā ʻoku ʻuhinga kohu ai hoku haʻu ʻa e ʻOtua he fai lotu hono. He ʻoku lotu pē hono kakai ʻona. ʻOku ʻikai ke pehē naʻe teʻeki naʻa nau liʻaki e lotu. ʻOku ʻikai ke pehē naʻa nau liʻaki e temipale. Mole ke mamaʻo. Naʻa nau ō pē ki he temipale, talanoa ki ai ʻa Selemaia vahe 7. ʻE nau tuʻu he temipale, ko e temipale ʻo Sihova, ko e temipale ʻo Sihova, ko e temipale ʻo Sihova, ko e lea ʻoku nau fai. ʻA ia naʻe ʻikai ke nau tui nautolu ʻe lava ʻe he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakaʻauha kinautolu. Pehē pē mo tautolu ʻi Tonga. ʻOku tatau e temipale ʻo Sihova ia ki haʻa Siuta mo haʻa ʻIsileli mo e tuku fonua ko eni ʻoku lau. Manatuʻi ʻoku tau talanoa ki he tuku fonua, naʻe ʻikai ke fai ha tuku fonua. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fakaʻilongaʻi. Ko e fono ko ē naʻe fai ko ē 1839, ʻaho 20 Nōvema ʻi Pouono. Naʻe ʻikai ke kau ha tuku fonua, ko e fono ko ē ko e foaki ʻo e lao. ʻA e lao, ko e ʻuluaki lao ia naʻe foaki hotau fonua, e lao Vavaʻu. ʻE tau pehē ʻa ia ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakalao, ko e tuku ʻa e ʻOtua ki he fonua, ko e tuku ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e tuku fonua, ko e tuku ʻOtua. Kae ʻikai ke tau pōlepole he meʻa ko ē ʻo pehē ʻoku malu hotau fonua. Kuo fai ʻe he ʻOtua e fuʻu fakatokanga lahi kiate kitautolu he pā ʻa e moʻunga afi mo e hake ʻa e sūnami. Fakaʻuta ange kapau naʻe sūnami lalahi. Ko fē hotau fonua ʻi he ʻaho ni? Ka naʻe meesi hotau ʻOtua kiate kitautolu, pea ʻoku taau ke ʻoua te tau toʻo maʻamaʻa, ʻoua te tau pōlepole, pea ko e hao pē hotau fonua, tau toe ʻikai fakaʻauha ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ko e kiʻi fonua kuo tuku ki langi. ʻOua. ʻOua ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Ko e loi fakamalaʻia ʻa Sētane ʻoku fai e meʻa ko ia. Ko e fonua ē naʻe foaki mei langi, naʻe fakaʻauha ʻe he ʻOtua e temipale pea taʻaki fuʻu e kakai mei ai ʻo laku ki tuʻa mei ai. Ke pehē pē hano hanga ʻe he ʻOtua ʻo taʻaki fuʻu hotau fonua, ʻoku ʻikai ke tau loto ke pehē. Ka ʻoku totonu ke fakatokanga kitautolu. Sio, koeʻuhi kuo kohu e houhau ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻe fai ʻetau lotu. Ko e mahino ki he ʻOtua ko ʻetau lotu ē. Tau meʻangāueʻaki pē tautolu e lotu, hangē ha meʻa maluʻi ʻetau ngaahi angahala. Hangē e lotu ʻa ha kautaha maluʻi angahala. Ko ʻetau ō mai pē ki ai ʻo totongi ʻetau tukuhau ke maluʻi. Pe ko ʻetau totongi, ʻetau ō mai ki he lotu he Sāpate, pe ko ʻetau lī paʻanga, pe ko ʻetau lī misinale. Tau totongi pē ʻetau tukuhau, pea tau pehē tautolu, ʻō, ʻe malu pē ko e kau hoko pē fai angahala. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau fakakaukau tautolu ke liliu ʻetau moʻui, ko e futu hoʻo kohu he fai lotu ʻa e kakai. Ko e ʻuhinga houhau ʻa e ʻOtua he lotu ʻa e kakai. Pea ʻoua naʻa mou pehē naʻe liʻaki ʻe ʻIsileli. Ko e meʻa ʻoku fakafanongo ʻoku lau ʻe he kau faifekau tuʻa naʻa nau liʻaki e ʻOtua, ka naʻe ʻikai ke nau liʻaki nautolu e ʻOtua. Naʻa nau fai nautolu e lotu, ka naʻa nau liʻaki nautolu e folofola ko ē ʻa e ʻOtua. Naʻa nau lotu pē nautolu ki he ʻOtua he meʻa ʻoku nau loto ke fai. ʻAki pē ʻa e ʻuluaki ʻa Selemaia vahe 16. ʻAki pē ʻa e ngaahi fakakaukau honau loto taʻemīngao. Naʻe ʻikai ke nau toe tukulolo kinautolu ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ia ʻo te fakafoki mai folofola ʻa e ʻOtua ke fai ʻaki ʻetau lotu ʻi he ʻaho ni. He koeʻuhi sio ko e meʻa, ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua e meʻakai mamahi, fainu loʻimata. Pea ʻoku tuku kinautolu ke kē ai pea lumaʻi he ngaahi fonua. Ka ko e meʻa foki naʻe tala ʻe he ʻOtua, ko e meʻa ʻe hoko. ʻE ʻaho ko ē te ne hanga ʻo fakaʻauha ko ē ʻa Selusalema mo e temipale, ʻe haʻu e ngaahi kakai pea nau pehē, kalokalo honau ʻulu pea nau pehē, hā e meʻa naʻe hoko ki he fonua ni, hā e meʻa naʻe hoko ki he fale ʻo e ʻOtua ko eni ʻo Sihova. Pea ʻe tala ange kiate kinautolu, ko eni naʻa nau liʻaki nautolu e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e kole, liliu muʻa kitautolu he ʻaho ni, lolotonga ʻoku tau kei maʻu e faingamālie, liliu kitautolu. Ke tuku ke ulo mai e fofonga ʻo e ʻOtua ke tau moʻui ai. Koeʻuhi ke ʻoua te tau tō ki he taimi ko eni ʻoku lea ki ai, e taimi kuo inu loʻimata, tau kai loʻimata, inu loʻimata. Kuo hū mai ʻa māmani ʻo kē he loto siasi mo hotau kiʻi puleʻanga. ʻOku lumanoa pē ngaahi fili kiate kitautolu, ko fē fonua naʻe lau ko e fonua naʻe tuku ki langi. ʻOua. Liliu kimautolu ʻElohimi Sāpaoti. Ke toe, ke fakaulo mai e fofonga, ko e fakaʻamu ia. Ke fakaulo mai e fofonga ʻo Sihova, kāinga, fakaulo mai e fofonga ʻo Sihova mei fē? Mei he Tohi Tapu. Ko e Tohi Tapu ʻe fakaulo mai e fofonga ʻo Sihova kiate kitautolu. Ke ne hanga ʻo huluhulu ʻaki hotau hala. Ke fakafakau ke lau ko ē pē ko ē he Saame ʻuluaki, ʻoku ne tokangaʻi ʻe Sihova e hala ʻo siʻi faitotonu na, ka ko e hala ʻo e kau faikovi ʻe ʻauha. ʻOku anga fēfē hono tokangaʻi ʻe Sihova e hala ʻo e faitotonu? ʻAki ʻene folofola, he ʻoku talamai he veesi 2, ko e moʻui ʻa siʻi faitotonu, ʻoku ne manako ki he lao ʻa Sihova, ki he folofola ʻa Sihova, pea folofola ʻa Sihova ʻoku ne fakalaulauloto ai ʻaho mo e pō. Ko hono tolu, ko e ʻuhinga pē ʻe taau ke tau hūfia ki he ʻOtua ke fakamoʻui kitautolu, fakangata hono houhau, ka ʻoku tonu ke Tau kole ʻa e siasi, tau tautapa ki he ʻOtua pe ko e hā koā ʻoku ne fai houhau ai kiate kitautolu ko eni. ʻA kitautolu tau tauhi pē ʻe tautolu ʻene folofola. ʻA ia ko e veesi 8 ki he 13. Fanongo pē kau lau. Naʻa ke fakalanga ha vaine mei ʻIsipite. Naʻa ke kapusi ʻene puleʻanga ʻo hunuki ē. Naʻa ke fakaʻatā ki ai ʻi heʻene tupuna, pea ʻi heʻene aka hifo leva naʻe fonu ʻa e fonua. Ko hono malu naʻa ne ʻufia e ngaahi moʻunga, pea ko hono ʻuluʻulu ʻa e ngaahi sita ʻa e ʻOtua. Naʻa ne laku hono ngaahi vaʻa ki he tahi, pea aʻu ki he vaitafe hono ngaahi huli. Pea ko e hā ai kuo ke hae hono ʻā, kae toli ai e fononga kotoa ʻi he hala? ʻOku hele ia ʻi he nifo mei he vao tātā, pea ʻoku keina ia ʻe he meʻa ʻoku ngale he toafa. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e siasi ia ko e vaine ʻa e ʻOtua, ko Sīsū Kalaisi naʻe talamai ko au ko e vaine moʻoni, ʻo kimoutolu e ngaahi vaʻa. ʻA ia ko e siasi ko ē ʻo e ʻOtua. Tautolu ʻoku tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ngaahi vaʻa vaine kitautolu ʻo e fuʻu vaine moʻoni ko Sīsū Kalaisi. Talamai ko ʻene tamai e tauhi ngoue. Ka naʻe pehē ʻa ʻIsileli. Ko Sīsū Kalaisi naʻe fakakakato ʻa e fatongia fakaʻotua naʻe ui ki ai ʻa ʻIsileli. Naʻe toʻo mai ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite ko e fuʻu vaine, naʻa ne fakalanga mai. Pea ne kapusi e ngaahi puleʻanga, talamai ko e puleʻanga ʻe fitu naʻa ne kapusi ko ē mei he fonua ko Kēnani, pea ne hanga ʻo hunuki ai. ʻA ia ko ʻetau kole ki he ʻOtua ke hunuki muʻa kitautolu hangē ko ē, ke hunuki kitautolu ʻi he folofola ʻa e ʻOtua ke tau tupu ai. Pea ke hanga ʻe he folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tupu ʻiate kitautolu ʻo kāsia, pea ne hanga ʻo liliu ʻetau moʻui, pea ne hanga ʻo fakafoʻou kitautolu, pea ne toʻo e ngaahi meʻa ʻoku tau faʻa ʻofa he māmani ko eni. Naʻa ke fakaʻatā ki ai ʻene tupu, pea ʻi heʻene aka hifo leva naʻe fonu e fonua. Ko hono malu naʻa ne ʻufia e ngaahi moʻunga, pea ko hono ʻuluʻulu e ngaahi sita ʻa e ʻOtua. ʻA ia, naʻe mafola ʻene tupu, naʻe moʻui, naʻa ne laku vaʻa ki he tahi, naʻe aʻu ki he vaitafe hono ngaahi huli. ʻA ia naʻe tupu moʻui. He ko e feituʻu ia ko ē, ʻoku ʻi ai ko ē, manatuʻi, meʻa ko eni ʻoku kalanga ki he kau Palesitaine ko eni fakaʻotuamate ko eni ʻoku nau kalanga ki mei he vaitafe ki he tahi. ʻA ia ko ʻenau anga ia ʻo pehē tokua ʻoku haʻu ʻa ʻIsileli ʻo kaihaʻasi e fonua ko ē mei he vaitafe Sioatani ki he tahi Metiteleniane. ʻIkai ko e kaihaʻasi ʻa ʻIsileli. Ko e fonua totonu pē ʻa ʻIsileli naʻe toʻo ʻe he ʻOtua kinautolu ʻo mātuku ai. Naʻa ne palōmesi ange kia ʻEpalahame. Pea ʻoku mahuʻinga mo kitautolu Tonga mo hotau puleʻanga ke tau poupou maʻu ai pē ki ʻIsileli. Ka kuo hae hono ʻā, ʻa ia ko e lea kuo hae hono ʻā, kuo hele ʻe he puaka nifo mei he vao tātā ʻo ne keina ai. ʻA ia ko e meʻa ke tau kole ki he ʻOtua, ko e hā e meʻa ʻoku ke tukuange ai e siasi he ʻaho ni. Ke hū mai ki ai e fanga puaka tapu mo houʻeiki. ʻA ia ko hono moʻoni ʻoku hele he nifo. Ke hū mai ki ai e nifo mei he vao tātā. Ko e liliu ko ē ʻa Molitoni ʻoku hele he puaka tau. Fakamolemole ka tau ngāueʻaki pē lea ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia, kuo hū mai ʻa e kakai ia ʻoku nau ʻuliʻi ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Nau ʻuliʻi ʻaki e ngaahi akonaki hala, ngaahi akonaki taʻefakatohitapu. Pea ʻoku nau taukaveʻi, ʻoku nau hanga ʻo ʻomai e kakai ʻoku nau poupou ki he ngaahi akonaki ko ia. Pea mo kitautolu pē ʻoku tau nofo he siasi, ʻoku ʻikai ke fai ʻetau moʻui ʻo fakatatau ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ka ʻoku tau fai pē ʻetautolu e lotu koeʻuhi pē ke maʻu haʻatau kolosi. Ko e meʻa ko e ʻuhinga hono hae ʻo e ʻā. Koeʻuhi he kuo hū mai ki ai, ʻikai ke ngata pē ngaahi akonaki hala, ka ko e ngaahi tōʻonga moʻui taʻehoa mo e folofola, taʻehoa mo e lotu. Tau fai pē lotu koeʻuhi ke maʻu haʻatau ngaahi meʻa fakamatelie. Pea mou ʻilo ko e meʻa ʻe hoko, ʻe ʻomai pē ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻa ʻi he māmani ko eni ke tau ʻinasi, ʻikai ke tau ʻinasi ʻi ʻitāniti. Te ne tāpuni e matapā ʻo ʻitāniti meiate kitautolu. Koeʻuhi he nofo pē ʻetau moʻui ʻatautolu he moʻui ko eni. Ke tau moʻui heni, ke maʻu ʻetau koloa heni, ke tau tuʻumālie heni. Ko ia pē, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau fakakaukau ʻatautolu ki he moʻui kahaʻu, he kuo ʻomai e lotu ia ko e meʻa pē ko e tokoni pē ia ke tau moʻui he māmani ko eni, māmani fakamatelie ko eni. Kuo hoko pē lotu ia ko e tokoni ki he moʻui fakamatelie. ʻOku ʻikai ke u fakakaukau ʻoku tokoni ʻOtua ki he moʻui fakalaumālie. Ko e ʻuhinga kuo hae hono ʻā, kuo hele he puaka nifo he vao tātā, kuo keina e siasi he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga ia. Koeʻuhi ko e hū mai ki ai e ngaahi meʻa ko eni, ʻe fiemaʻu ke liliu ʻetau moʻui. Ko ena tau fai pē ʻetautolu e lotu ka ke liliu ʻetau moʻui. ʻA ia kuo ongona, ko e meʻa tā kuo ongoʻi heni, kuo ongona heni ʻa e tangi ko ē ʻa Sīsū ko ē he kolosi, Maʻake vahe 15, veesi 34, ʻIlai, ʻIlai, lama sapakatani. Ko hono fakalea totonu ia ko ē ʻi he lea faka-ʻAlamea. Ko e lama sapakatani, ko e lama sapakatani, he ko e ni, ko e ʻuhinga ko au. Ko e hā kuo liʻaki ai au. Ko e hā ʻoku ke liʻaki ai au? ʻA ia ko e tangi, ongo tatau e tangi ko eni ʻoku fai ʻe he tangata ko eni Saame. Ko e hā ʻoku ke hae ai hono ʻā? Naʻa ke ʻomai ia ko hoʻo vaine moʻoni ia, ka ko e hā ʻoku ke hae ai hono ʻā? Ko e hā e meʻa ʻoku ke tukuange ai ke fakaʻauha ia, ke tā hifo ia, ke keina ia? ʻOku tau ʻilo mei he kolosi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tā ko ē naʻe pau ke liʻaki ia ko e angatonu maʻa e taʻeangatonu. Naʻa ku lau ko e kamata. Ko e lotu eni ia ʻa e tokotaha māʻoniʻoni naʻe ʻave ʻi he nunuʻa ʻo e angahala ʻa e kau taki ʻo ʻIsileli, ʻo kole ki he ʻOtua ke liliu kimautolu. Ka ko ia ʻoku ongo mai ai ʻa e lotu ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku ongo mai ai ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻuhinga ia naʻe tukuange ai ke hae, ke tapu mo ia, ke tutuki ki he kolosi, ke tāmateʻi ia, ke fakamamahia ia. He ko e meʻa ʻoku ʻeke ʻe he Saame 80 veesi 12 mo e 13, ko e hā e meʻa ʻoku ke tukuange ai ke hae hono ʻā, ke hele ʻe he nifo mei he vao tātā, pea keina ia mei he ʻaungalē toafa? Ka naʻe tukuange ʻa Sīsū Kalaisi ke pehē, ke moʻua mamahi ʻi he kolosi, ko e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Koeʻuhi ke tau maʻu ai e fakatonuhia. Koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ko ē ʻa e ʻOtua hono fakamaauʻanga, ʻoku ou tonuhia, ʻoku ou māʻoniʻoni. ʻOku makatuʻunga ia he naʻe ʻave ʻe Sīsū ʻeku hia, kuo ʻufiʻufi ʻaki ʻeku ngaahi angahala hono taʻataʻa, pea ʻoku ou maʻu e fakatonuhia ʻo makatuʻunga ʻi hono taʻataʻa pē ʻoʻona. Ko hono ʻuhinga, ʻe tukuange ʻe he ʻOtua ke hae hono ʻā, hele e nifo he vao tātā, hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hono liʻaki ia ko e angatonu maʻa e taʻeangatonu, koeʻuhi ke fakaofiofi kitautolu ki he ʻOtua. Fakaʻosi leva, fakaʻosi hono fā ia. Tonu ke tau kole ʻe siasi kuonga kotoa pē ki he ʻOtua ke ne haʻu ʻo ʻaʻahi hono kakai. Haʻu ʻo ʻaʻahi hono kakai. Veesi 14 ʻe 19, fanongo kau lau pē. Foki mai muʻa ʻElohimi Sāpaoti, ʻafio hifo mei langi ʻo vakai, pea ke ʻaʻahi mai ki siʻi vaine ni, ʻo maluʻi ʻa e meʻa kuo tō ho toʻomataʻu, mo e foha kuo ke tanu mālohi maʻau. Kuo tutu ʻaki ʻa e afi, kuo tā. ʻOku nau ʻauha he tuputāmaki ho fofonga, ke ungi ʻe ho nima ʻa e tangata ʻi ho toʻomataʻu, ʻa e foha ʻo e tangata ni ke ngaohi ke mālohi maʻau. Pehē, he ʻikai te mau hiki mei he ʻAfiona. ʻE fakaake kimautolu muʻa, pea te mau tautapa ki ho ʻofa. Liliu kimautolu ʻe Sihova ʻElohimi Sāpaoti. Tuku ke ulo mai ho fofonga ka mau moʻui ai. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e kole, foki mai muʻa ʻElohimi Sāpaoti. He fakaʻamu ʻe, ko tautolu ʻoku tau ʻilo e folofola ʻa e ʻOtua, tau fakaʻamu ke tuʻu maʻu e siasi. He ʻoku tau ʻilo ko e meʻa pē ʻe fakaʻauha e siasi ko ʻenau hiki mei ai. Pea ko e meʻa ʻoku kole ʻe ʻĒsafe he Saame ko eni, haʻu muʻa, foki mai muʻa ʻElohimi Sāpaoti. ʻAfio hifo mei langi pea ke haʻu ʻo ʻaʻahi siʻi vaine ni, pea ke fai hono maluʻi, veesi 15 ia. He kuo tutu ʻaki ʻa e afi. Pea ke ungi, ʻa ia ko e ungi ke ne hanga ʻo puke. Ne hanga ʻo puke, pea ne hanga ʻo fakaivia, pea ne hanga ʻo fakalotolahi, pea ne hanga ʻo fokotuʻumaʻu ʻe ho nima ʻa e tangata ʻi ho toʻomataʻu, ʻa e foha ʻo e tangata. ʻA ia ko e foha ʻo e tangata foki ko ʻIsileli ia ʻi he kuonga Fuakava Motuʻa, ka ko Sīsū ia kuo ʻomai kiate kitautolu. ʻA ia ko e kole, hanga muʻa ʻo ʻomai ʻa Sīsū, hanga muʻa ʻo ʻoange ho ivi mo mālohi kia Sīsū. ʻA ia ʻoku ne fai he toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. Toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, mahino kiate kitautolu ko e fuʻu mālohi ko ia. Talamai ʻe Paula, ko ia ʻoku ngāngāue ʻiate kitautolu ko ē ʻoku tui ke fai hotau liliu, ke fai hotau fakalototoʻaʻi he taimi ʻoku tau fou ai hotau ngaahi mamahi, mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui, tau ʻilo ai ʻoku ngāue ʻa e fuʻu ivi ʻo Kalaisi ʻi hotau ngaahi vaivai. Pea talamai ʻe Paula, te tuku muʻa ke fai ʻeku pole vaivai ni ʻaʻaku hoku ngaahi mamahi, koeʻuhi he ʻeku vaivai kuo u toki mālohi ai. He ʻoku hā ʻiate au ia ʻa e mālohi ʻo e ʻEiki. ʻA ia ko e kole ko eni fakaʻosi, ʻaʻahi mai muʻa ʻo maluʻi pea ungi, koeʻuhi ke ʻoua te mau toe hiki mei he ʻAfiona. Ko e kole ke hāʻele mai muʻa e ʻOtua mo hono fuʻu ivi ko eni ʻo liliu kitautolu. Ke ne hanga ʻo toʻo mai kitautolu mei he lotu tuʻasino, mo e lotu ʻaitoli ko eni, tau ʻaitoli ʻaki pē ʻe tautolu hotau kita, mo e paʻanga, mo e ngaahi meʻa fakamatelie ʻo e māmani ko eni, mo ʻetau tukuange. So, ko ʻetau tukuange ʻe tautolu e ngaahi akonaki hala ke hū mai ki he siasi, ʻo ne hanga ʻo hae, pea ne hanga ʻo laiki e siasi. Liliu muʻa kimautolu. Tau kole ki he ʻOtua, liliu muʻa kimautolu ʻElohimi, Sihova Sāpaoti, ʻe tuku ke ulo mai ho fofonga. Koeʻuhi ke mau moʻui, ʻa ia ko e fakaʻamu ke mau moʻui ʻoua te mau toe hiki mei he ʻAfiona. Ke ʻoua te mau toe hiki mei he ʻAfiona. Fakaake muʻa kimautolu pea mau tautapa. Ko e meʻa pē te tau fai, ko ʻetau tautapa kia Sihova. Talamai kiate kitautolu, ko ia ʻoku tautapa ki he ʻOtua, ʻe fakamoʻui ia. ʻOku ʻi ai e taimi ia ke tau toe tautapa ai ko hotau taimi eni. Tau sio ki hotau fonua, ʻalu pē taimi ia mo e kamata ke movetevete, ngaahi faʻunga tukufakaholo ko ē ʻa ē naʻe tuʻu ai e fonua, ʻa e fāmili, ʻa e siasi, ʻa ʻetau nofo ʻa kāinga, hū mai e ngaahi meʻa kehekehe ia, ngaahi ʻaitoli ko ē naʻa tau talanoa ki ai, paʻanga mo e kītā. Hū mai e ngaahi ʻaitoli ia ko ē ke ne hanga ʻo veuveuki ʻetau nofo. Ko e hā e meʻa te tau kole? Liliu kimautolu ʻe Sihova ʻElohimi Sāpaoti. Tuku ke ulo mai ho fofonga ke mau moʻui ai. ʻEiki, liliu muʻa kimautolu ʻElohimi Sāpaoti. Ulo mai muʻa ho fofonga ke mau moʻui ai. Tāpuekina ʻaki siʻomau fonua, e Tama Tuʻi ʻa Tupou Ono kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou. ʻA e ʻEiki Palēmia ʻo e fonua Lord Fakafanua mo kinautolu ʻene Kapineti. Kae ʻumaʻā kimautolu ʻe tō mafimafi, mau kole ke liliu muʻa kimautolu. Kimautolu mau nofo ʻi hoʻo folofola ʻo mateakiʻi. Liliu muʻa ʻemau moʻui ke fakatatau ʻemau moʻui ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku lea ʻaki hoʻo folofola. Fakaulo mai muʻa ho fofonga, ʻoʻioʻi muʻa ho fuʻu ivi ʻo ke haʻu mo mau fakamoʻui. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi kia Katalina Tohi mo e fale ni ʻi he fakaʻatā e polokalama ni. ʻE fakamanatu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pē ko e efiafi, lau e folofola, ui mai e kiʻi fānau, e makapuna, pea mou lotu. Pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, ke ʻosi e Tohi Tapu ʻi hoʻo lau he taʻu kotoa pē, ke ke maheni mo Sihova Sāpaoti ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, Sihova ʻElohimi Sāpaoti ko eni te ne fai hotau liliu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.